I aloha hou nō kākou. Hoʻomau nō kēia heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo. A ka mea hope, aia nō e kiʻi nei i nā mea, nā kaikunāne a Pele e e kuni iā Lohiau. Akā nui ka manawa i hele ai, piʻi aʻe ai me ke ahi. A hoʻolū wale nō ke ahi. ʻAʻohe nō kuni a Lohiau mā. ʻO ia, ʻo ia nō ka hana, hana mau. He pinepine nō ke kipa ʻana, lū ana ke ahi. Akā, yeah, so me kēlā nō ka hoʻomau ʻana. Ia manawa, ia manawa, hāpai aʻela ʻo Lohiʻau i ka pule ma ke mele penei. Noho ke akua ʻai iā Puna. Holo ka wela ka ma, ka māhū a ka wahine. Um, let me check something. Yeah, ka māhū a ka wahine. Ma kaʻu hopo i ka ua ʻawa o ka lua, kapu maila uka o Heʻeia, wāwā nō i uka o Kaʻū, ka pihe a ke ahi, aia i luna. ʻO ke ʻano o ka uahi kea, aia i lalo. Pau Kilauea i ke ahi, uē, a ua ʻē, ua ʻē ka leo o ka pōhaku. Oh, miss, uō ē, I don't know. Hmm, trying to see. Uē ka leo o ka pōhaku, ua kuʻikahi ka leo o ka ʻālā, ua kani ʻo e lapalapa i ka lani. Ua haiki ka maka o ka ʻōpua, e ua ē, e ua ē ka ua, e ua ē ka ua e ka lā, e kūkuna ka lā i Haʻehaʻe, e ua ē ka ua iho mai ana i lalo i oʻu nei i ola nā pulapula e i Kanahō aʻe i Kanahō aʻe kēia kainō e ua mai ka ua loaʻa lā hoʻi koi a koi nei ʻoluʻolu ʻaʻole ʻaʻohe wahi mea ua ʻaʻohe wahi mea ua mai ua hao maila ke ahi ʻo wela ka lani ka ulu wela ka honua i ua mea he ahi. Ia manawa, komo maila ka wela i loko o ia nei. Nānā ihola ʻo Lohiʻau i ka ʻili ona. Ua hele a moʻa i ke ahi a Pele, no laila hāpai aʻela ʻo Lohiʻau i kēia pule penei. Moʻa Kilauea, wehi mai ka lua, wehiwehi ke akua uka o Puna, kūpehupehu, kūpehupehu, e ula pehupehu i ka ua mai, mai uka, a ka waiolani, ka i kū, ka i kū a ʻāina ka lua a hohonu i uka, moana Kilauea, kapu i ke akua. Hā ka pali, kea, no, hā ka pali, ka lālā o Puna, wahia a, wahia e ka maka koko i lani. Lele mai nā hoaaliʻi i ka lua, aia iā, aia iā Heʻeia, pau, hoʻopohaku iā kai o Mālama, aia i kai o Puna ke ola. Ola ua poʻe wahine o uka o ka lua mai ka lua. A pau ia mele ʻai nei, ke piʻi maila nō ke ahi. Ia manawa, hāpai hou nō kēia i kēia pule penei. Kūlia e uli ka pule kalana ola i mua i ke kahuna. Hmm, can't read that. Kauliʻa i ke ʻālohi lani. Uia aku, uia aku kapu o mua nei, ʻo wai kupu o luna nei, ʻo ʻĪlio uli o ka lani, ʻo ʻĪlio ʻehu, ʻo ʻĪlio mea, ʻo Kū ke ao iki, ʻo Kū ke ao nui, ʻo Kū ke ao loa, ʻo Kū ke ao poko, ʻo Kū ke ao wihawiha o ka lani, Kanaka o ka mauna, nā hoa o ka ulu lāʻau, hoa o hua hoa ke ololani i kua ia e laka. Ke kā o maka a pule ua ka ua, kahe ka wai, a ke a ke hoaliʻi. Ooh, cannot see, nei something. Nei, I don't know. Ka pali mākō wāwā, cannot see, ʻo Kūwāwā, ʻo Kūhaliʻimoe, ʻo Haʻihaʻi Lauāhea, ʻo nā wāhine i ka wao maukele, ʻo ke kahuna i ka puoko o ke ahi, ʻo ʻImiʻimi, ʻo Nalowale, ʻo Loa, e loaʻa hoʻi ē. And I can't read that. Minamina, you can't read it. A pau ia pule ʻai nei, Nānā aku kēia ʻo ka piʻi mai nō o ke ahi, hāpai hou aʻe, hāpai hou nō kēia i kēia mele, i mea nō, i mea no Pele e ʻoluʻolu mai ai i kona manaʻo, a pau aʻela hoʻi kona, pau aʻela hoʻi ka huhū. ʻAʻole kā auaneʻi e pau, oli nō kēia. Aloha nā hale o mākou i makamaka ʻole. Ke alahele ma uka o huli wale lā e huli wale. Ke huli wale aʻe nei nō i ka makana ʻole, i ka mōhai ʻole e ʻike aku ai. And can't see all that. Auē. Aloha something. Pōʻino ʻiʻo maila nō paha, nō hoʻi paha ʻoe. ʻAʻole kēia ʻo kou wahi. E lālau aʻe ai ʻoe i ka mōhai, ka puaʻa, ka iʻa ʻula, i kēlā mea kēia mea. A laila, hahau maila i mua oʻu. A laila, hahau mai i mua oʻu ʻo ka wahine, a laila, nā, nā ka huhū. This must be something. I mai mele a Lohiʻau, ʻī mai ʻo Pele, Ū, aloha pōʻino mai paha ʻoe. I don't know. E puka maila hoʻi nā hua ao i kinohi, i kou wā ʻaʻole i māʻinoʻino. Māʻinoʻino. Inā ʻaʻole ʻoe e make iaʻu i kēia lā, noho hoʻi ka loaʻa ʻana, a noho hoʻi ka loaʻa ʻana o nā hua ao a ua ʻino ʻoe. ʻAʻole ʻoe e ola iaʻu. Ola hoʻi auaneʻi ʻoe māʻewaʻewa wau. E ʻī mai hoʻi auaneʻi kekahi poʻe, he kanaka maikaʻi hoʻi kēlā no Kauaʻi, ʻo Lohiʻau. A iā Pele, a iā Pele, ʻinoʻino, ʻālina hoʻi wau iā ʻoe, no ka mea, he kanaka maikaʻi ʻiʻo nō ʻoe, ʻaʻole kou lua ma Hawaiʻi nei, ʻo ʻoe wale nō. Ma ia ʻōlelo a Pele, hāpai aʻe ʻo Lohiʻau i kēia mele penei. Aloha nā hale o mākou i uka o Kaliu. Ke ala iho i Puʻukāhea lā e kāhea, e kāhea mai ana kā ʻoe iaʻu ma loko. E ka puʻu nui o Oʻahu nei, he anu e, anu, oh, anu māua e. A pau ia mele ʻai nei, ua haʻi maila ʻo Pele i ka make o, i ka make o ia nei. A ma kēlā mele mua aʻe, aia a i ʻaneʻi ma mua aʻe. Ia lohe ʻana o ia nei iā ia huaʻōlelo make, a laila huli mai, o huli aku ke alo o ia nei nānā i Kauaʻi, ʻo ka lele mai o ke ao o Kauaʻi. Hū maila ke aloha o ia nei i ke kaikuahine o ia nei, iā Kahuanui, i ke kai, a i ke aikāne, iā Kahuakaiʻāpaʻoa, i ke kaikoʻeke iā nā, a, Nakoaola, i ka makua nāna i hānai a nui, a kanaka makua, i ke kumu hula a ia nei iā Mapu, i nā makaʻāinana, i ka ʻāina o ia nei, me he mea lā i hoʻākoakoa ʻia lā ke aloha a kahi hoʻokahi, hū maila ke aloha o kēlā mea kēia mea o ka ʻāina ia nei. No kēlā, no kēlā ʻōlelo a Pele e make ana nō kēia, a laila uē aku kēia ma ke mele penei, ke kau maila i ʻAupukele ka makani, ke waha mai, ke waha maila ma ke kua o Keolo, Keole, Keōlewa. Aloha oʻu hoa i ke ahe makani. ʻO hoa ia i ka wai ʻāhulu. Ia wai ʻula ʻiliahi o Makaweli, nānā aku, nānā akula aia i kai o Luhi, ʻo Luhi ē. A pau kēia mele ʻai nei, nānā aku kēia, ʻo ka piʻi mai nō ke ahi. Ke noho maila nō ʻo Hiʻiakapualeopele, nānā aku ʻo Lohiʻau. And you can't read any of that. That's a bummer. The quality of this paper this day is not the best. Hele a mai ka pōhaku, mai nā wāwae mai a ka ʻōpū. Hāpai hou nō kēia i kēia mele penei, Kū maka haoa ke ahi i ka, i ka lāʻau, ka ulu o ka wela, ka ulu o wela nō a ʻā i Puna, ʻai a mālama ʻīloli ka kaʻahea pau ke aho ē, ua pau Ua nalo, ua pau, ua nalo, ua laʻi e, ua laʻi a e ka awāwa, a kaha ka pūkai maila uka, ua kapa ua wahi, ua kapa ua wahi i ka papakū, ka papa i a i ʻoaʻa, ʻoʻa, nahā ka pali ʻelekū. Nei wale ka papa pōhaku, ke kiʻo paʻa iā ke kiʻo paʻa ia ʻōʻiliʻili ka lele a ke ahi. ʻImoʻimo ka maka o ka uila, o kā ka uila. ʻO Aʻulani pōlua i ke akua, akua puʻuoka e a i ke kū. Kū ke ʻā nā hale lehua i kai o Puna. Kina Puna, ua ʻino i ke akua, he akua ke hoa ē. Ma ia mele ʻai nei, pane mai ʻo Pele, ʻAe, he akua kā hoʻi pā wau, ka wahine. He kanaka hoʻi ʻoe. He akua wau ʻo Pele. Nāu hoʻi na ke kanaka. Waiho hoʻi koʻu mau iwi, he mau iwi akua naʻe koʻu, naʻu hoʻi nā kānaka. Waiho hoʻi kou mau iwi, he mau iwi kanaka. A laila, piʻi mai ke, piʻi maila ke keiki ma kahi apo o kai o Puna, a nānā iho iā kāua, waiho ana kāua i ke ʻāhualono ʻaneʻi lā. A pau hoʻi ia, hāpai hou nō kēia i ke mele hou. No ka mea, ua nānā aku kēia i ke ahi, ʻaʻole nō hoʻi o kana mai ka haʻalulu o ke ahi, ō i ke ahi. ʻO ke poʻi o ke kai ma kai o Keaʻau, ʻo ia koe nei mea i hāpai ai, hāpai ai no kēia mele penei, Popoʻi haki kai koʻo ka lua, haki kū, haki kākala ka ʻino, pōʻi akula Puʻulena a Kaniahiku, wahie, wahine ʻai lehua o Kaʻimukupukupu, a ʻeha ka pōhaku i ka ua i ua a ke ahi i ka ua ʻano i ke kaunu a ka Puʻulena, huli ka moku nākēkē ka ʻāina, kū alakai, kū hulu, kū ka mauna. Pehu ka leo i Puʻukuakahi, hano ka leo i Puʻukulua. Aheahe ana i Mauna Kualoialoi, i kauhale a ke akua i ke ahu a Kahoaliʻi. Kaha ka leo o ka ʻōhiʻa, uē ke kai. Huli i waho o Papalauahi, he kai hoʻonau e hala ko Keaʻau, he ua lū lehua ko Panaʻewa. Ke popoʻi aʻela i ke aliʻi a Lono. Ke ahu a Lono. Ke ahu a Lono, yeah. E lono ana nō he hoʻokuli ē, he kuli nō, he, no ia neʻi lā he lono ʻole, e lono nō e. Pane mai, pane maila ʻo Pele, ua lono nō au i kāu ʻōlelo i ke, i kā ke kāne. ʻO ʻoe nō kai lono ʻole i kaʻu, kai lono ʻole i kaʻu kauoha, i kā ka wahine, hele wale mai, hele wale maila nō ʻoe a noho wale maila nō kou ʻōiwi i kēlā wahine ʻē wale nō. ʻAʻole nō hoʻi ʻoe i hele mai a hiki oʻu nei, aia nō lā hoʻi kou ʻōiwi iaʻu, i ka kou mea nāna i hoʻokapu. A, a hiki ʻoe i Hawaʻi nei, komo lā ʻoe i loko o kuʻu hale nei lā ʻo Halemaʻumaʻu. Pākala mai, ʻano paʻakikī ka heluhelu ʻana i kēia lā. No nei ʻano lohi a ke ʻano o koʻu heluhelu ʻana. Paʻakikī ka ʻike ʻana nā huaʻōlelo. But if you look. Frappe a ʻoi aku nō ka maikaʻi ma kēia mau mea ʻē aʻe. Well, pilikia nō ma neʻi. So, kēia, kēia lā o ka mālama ʻia ʻana kēia wahi pepa, pilikia nō. ʻAno lohi kaʻu. Okay, aloha.